Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 30 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Lapolis in konfirmen ki zot in aret Msye Bernard Sullivan kot son rezidans Beau Vallon. Dan en rankont, manm piblik in donn zot lopinyon dan kad letid fezabilite e lanvironnman lo sa landrwa kot sa lotel Aria Resort in propoze pour fer Beau Vallon. Sesel pou siport propozisyon kot prosen rankont Komisyon Ton Losean Endyen pour ki lakantite ton zonn ki ganny lapes dan Losean Endyen i ogmante. Justine Madeleine i ranport Lakoup Prezidan konman meyer etidyan letid avanse Independence School pour lannen 2024. Pour ki Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, i kapab fer bann kontribisyon ki annan en pli bon lenpak lo lakominote, in etabli en polisi lo ki mannyer i pou ofer son sipor. Nouvel an detay. Lapolis in konfirmen ki zot in aret Msye Bernard Sullivan kot son rezidans Beau Vallon. Bomaten, nou lekip ti filmen plizyer veikil lapolis pe sorti dan baro kot i reste. Msye Sullivan i ankor an detansyon lapolis, me nou pa'n ganny plis detay ki sa avek lapolis. Dapre alegasyon, i asosye avek sa video ki ti pe sirkile lo medya sosyal kot en zonm ti pe fer bann remark kont MNA St Louis, Satya Naidu. Ler nou ti koz avek Msye Naidu Vandredi, i ti dir ki in demann lapolis pour pran aksyon avek sa dimoun akoz sa bann remark derogatwar e rasis ki i dir in fer kont li e son lorizin. Manm piblik in asiste en rankont pour partaz zot lopinyon e konsern ki zot annan konsernan sa devlopman lotel Aria ki pe propoze pour fer Beau Vallon. Sa proze i dan kad letid detaye baze lo evalyasyon lanvironnman pour determinen ki kalite e nivo lefe ki en proze parey pou annan lo lanvironnman. Sa lotel i ekspekte konstri ant lotel Berjaya Beau Vallon Bay ek lotel Coral Strand. Linondasyon, drenaz delo, larsitektir lo batiman, si manm piblik pou ganny akse lo lans, i parmi bann konsern ki'n ganny diskite dan sa rankont. Sa i konsernan sa devlopman lotel Aria ki pe propoze pour fer Beau Vallon, sitye ant lotel Berjaya Beau Vallon Bay ek Coral Strand. Manm piblik in ganny plis lenformasyon lo sa proze avek de arsitek e en konsiltan. Enn sa arsitek, Peter Harper, ki li in deza travay lo bann proze lotel dan Maldiv, i eksplik en pti pe lo sa lotel ki zot pe propoze pour konstri Beau Vallon. Architecturally, I think that it's very unique because of the beautiful beach, the wetlands, the banyan tree. So it's a beautiful green environment, but into that putting a contemporary hotel, which is then inspired by, I think, Seychelles culture and environment. So that inspired me. I like curves in my architecture, and keep the tree and keep the green space, but create something that's quite original and wow, so that it's Instagrammable, so that you can social media, you can take it all around the world, so people will realise, hey, the Seychelles does have modern hotels, but mixed with some fantastic local culture. So I think today the good part was to communicate to all the people, which I tried to, that it's their beach, it's their community, it's their hotel. It's like a framework for the locals to enjoy the restaurants, the bar, the club, the sporting facility, so, and the parkland. So I think it was good today to communicate that, and also I think to communicate that the team wants to care about the wetlands carefully. Bann partisipan ki ti prezan in ganny leklersisman lo okenn dout zot ti annan lo sa landrwa, parey popilasyon maksimonm ki en lanvironnman i kapab siporte dan en fason soutenab, an vi son resours e kondisyon. Nou'n ganny dir pour dir sa devlopman li menm, carrying capacity ki ti ganny fer an 2017, i deza konmsi in take into account sa kantite lasanm, lenpak ki sa kantite lasanm pou annan lo sa sit Beau Vallon. So, sa bann keksoz in sorti ase kler, ki fer nou konpran ki osi i pou annan serten travay hydrology ki zot pou fer, akoz vi ki sa landrwa i en floodplain, en bout ki en floodplain, alor pou annan serten travay hydrology ki zot pou fer pour kontrol sa bann overflow oubyen si oule flooding ki arive avek letan ki annan gro lapli. Ti osi annan diskisyon lo bann benefis ki lakominote pou gannyen. Par egzanp, kantite travay ki pou prodwi, Petet bann dimoun ki fer bann aktivite touris lo lans pou ganny serten lavantaz osi, ensidswit. So, reveni i toultan baze lo kantite lenvestisman ki zot gannyen, ki zot in met ladan sa proze, akoz zot pou bezwen repatri serten sa bann lenvestisman akoz zot in pran larzan deor avek bann labank aletranze. So, sa i pou bezwen ganny repatriye. Me sa ki nou asire se ki, par egzanp, sa bann dimoun ki mon'n dir ou, bann dimoun ki fer water sport, bann travayer ki pou Seselwa, ki pou travay dan sa lotel, ensidswit, zot pou kapab retain en pe sa bann larzan ki sa lotel pou fer. Menm si i annan bann lavantaz sa proze, manm piblik in dir zot ti ava osi kontan ki i annan plis langazman pour redwir lenpak negativ lo lanvironnman e respekte bann norm sosyal e etik dan kominote lokal. Sekreter Prensipal pour Lapes, Roy Clarisse, i dir ki Sesel pou siport propozisyon pour ki lakantite ton zonn ki ganny lapes dan Losean Endyen i ogmante. Sa propozisyon pou ganny diskite pandan prosen konferans Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, ki pou fer an Avril La Réunion. E pour prepar pour sa konferans La Réunion, Sesel in organiz en rankont avek lezot pei dan sidwas Losean Endyen ki lapes ton. Sa rankont pour prepar pour prosen rankont Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, ti fer isi menm Sesel. Ti annan partisipasyon bann pei sidwas Losean Endyen ki annan bato ki servi lasenn pour lapes ton oubyen purse seiners. Sa i Komor, Madagaskar, Kenya, Tanzania, Oman e Sesel. Zis Moris ki pa'n kapab partisip dan sa enn rankont. Annefe, Moris, Madagaskar e Sesel, zot osi annan konservri ton. Bi sa rankont sete pour sa sis pei diskit bann pwen komen ki zot partaze e ki lo lazanda prosen rankont IOTC ki pou fer ant le 13 a 17 Avril La Réunion. Dapre Sekreter Prensipal pour Lapes, Roy Clarisse, enn bann pwen ki zot pou diskite La Réunion i konsern logmantasyon dan lakantite ton zonn ki kapab ganny lapes. En propozisyon ki Sesel i an faver, vi ki Komite Syantifik IOTC in war ki stok ton zonn dan Losean Endyen in amelyore. Komite Syantifik dan son dernyen meeting ti prononse ki stok yellowfin tuna i now dan en leta soutenab, in sorti dan en leta rouz. Me selman, sa provizyon i zis pour en an, i pour 2026, an vi ki ti annan en pe konsern lo metod ki Komite Syantifik ti servi. Donk, pour sa lannen, i annan bann pei ki'n anmenn bann propozisyon osi tou pour reamann sa rezolisyon ki fer sa repartisyon sak pei ki kantite ton i gannyen. Avan, letan stok ti dan rouz, limit ki ti'n mete ti 400 000 tonn. La, sa limit in mont en pe, i vin 421 000 tonn. Me selman nou bezwen fer sir ki, vi ki la nou dan en leta kot sa stok i dan ver, nou pa anmenn li ankor pour tourn li back dan en leta ki pa soutenab. Me selman pour nou, sa ki enportan, se ki nou pa bouz osi tro vit osi tou. Enn bann keksoz ki pli enportan osi tou, se ki parey pour yellowfin, nou ankor annan bann pei ki obzekte. E letan zot obzekte, zot obzeksyon i persiste, e sanmenm sa bann pei ki napa sa kontrol lo zot. E nou, sa ki enportan pour nou, se ki tou dimoun i kapab vin lo latab e agree pour dir wi, nou annan en limit, nou respekte nou limit. Sa rankont La Réunion pou osi diskit soutenabilite lapes lezot lespes ton, tel ki big eye e skipjack. Ti annan en meeting spesyal ki bann eksper lo big eye tuna ti fer, e zot ti vwar pour dir sa lespes, menm si li dan rouz, i annan en progresyon, i annan en logmantasyon, e i annan en propozisyon pour increase sa amount ki bann pei ti pe gannyen par 15%. Ki vi ki Komite Syantifik in dir stok in ogmante par 15%. Me ankor, menm si nou pou ogmante, nou bezwen fer sir ki nou pa depas limit ki sipoze ete. Apre nou annan skipjack ki son stok i healthy. Me par kont, nou toultan, bann pei manm in toultan lapes plis ki Komite Syantifik in rekomande. Me skipjack i en lespes ki rezilyan. Me par kont, vi ki i annan en management plan pour li, Komisyon osi tou i annan bann propozisyon lo latab pour nou kapab fer sir ki dan bann lannen ki vini, nou lapes sa kantite ki soutenab ki Komite Syantifik pe demande. Lenpak lapes ton lo lezot lespes maren tel ki reken i en pwen ki pour en pe letan i lo lazanda bann rankont IOTC. E Sesel pe pouse pour bann pei IOTC adopte bann mezir pli anbisye pour protez reken. Sa pratik kot reken i ganny koupe, lezel i ganny garde, me sa karkas i ganny zete, i en pratik ki, i annan bann propozisyon ki sa bann lezel i ganny reste atase avek son karkas reken. Sa bann propozisyon lo latab pour plizyer lannen ki i annan sa ban lo finning, sa practice. E nou Sesel, nou toultan siport sa nou. Nou toultan siporte ki sa mezir i ganny met an plas, menm ki pa ankor pase, e nou swete sa lannen, avek nou sipor, apre sipor nou bann pei ki nou pe kolabor avek, nou a kapab fer sir ki sa mezir i ava pase, ki sa pratik i arete. Msye Clarisse in fer resorti ki pozisyon ki Sesel i pran pandan bann rankont IOTC i toultan baze lo rekomandasyon syantifik. E pour prepar pour sa rankont La Réunion, Departman Lapes in osi konsilte diferan partner lokal. Sa in enkli reprezantan bato ton pour sekter lapes endistriyel, semi-endistriyel e bann NGOs. Etidyan letid avanse ouswa A-level sorti Independence School in graduate dan en seremoni ki'n fer kot lotel Eden Bleu. Se Justine Madeleine ki'n ranport lakoup Prezidan konman meyer etidyan pour lannen 2024. Dan son ladres pandan seremoni graduation etidyan letid avanse Independence School, direkter sa lekol, Andy Esparon, in felisit e demann bann etidyan pour kontinyen persevere e realiz rev. Each one of you has demonstrated exceptional academic prowess, and your achievements in the Cambridge International Examinations are a testament of your commitment to excellence. Your class achieved an impressive 75% of the total exam entries graded at C or better, an increase of 5 percentage points compared to last year. Additionally, 30% of grades this year were A stars to A grades, again showing an improvement from the previous year. Parmi bann envite kot sa seremoni ti Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, e First Lady Linda, Minis e Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Chairman Board, Direkter e Board Gouvernans sa lekol, paran e ansenyan. Etidyan in fer plizyer size letid avanse, tel ki matematik, listwar, zeografi, lasyans, parmi lezot ankor. Bann ki'n sorti meyer dan size ki zot in swiv ti osi ganny rekonpanse. Kelly Laporte in ganny meday doner. I could either give up in exchange for short-lasting comfort or face those battles that life throws at me for that grand goal. And I knew that this dream needed me to do well in my studies, to secure a well-paying job. So since that day, I worked hard to mold myself into this intelligent and independent person, not allowing any external voices to stray me from my true purpose. Lo non bann paran sa lekol, Ziz Brasel Adeline, ki paran de etidyan sa lekol, in remersye ansenyan e zesyon Independence School pour sipor anver bann etidyan e paran. Msye Adeline in felisit e demann bann etidyan pour apresye sakrifis ki zot bann paran in fer anver zot letid. They are the cornerstone of your lives, who have provided you with unconditional love, support, and guidance, as well as shape your future. They have raised you, support you with your education, and made sacrifices to support your dreams. Etidyan ki apard in fer byen akademikman, in partisip dan plizyer aktivite sosyal, kiltirel e pratik, i Justin Madeleine. Sa in fer ki Justin, ki'n fer legzanmen dan letid avanse, dan matematik, biology e chemistry, in resevwar pri pli prestizye pandan sa seremoni, e sa se lakoup Prezidan. Justin i dir se sakrifis e disiplin ki'n fer li arive reisi dan son bann legzanmen. I feel very happy. I'm very excited. I didn't expect it. We were all screaming another person's name until they said the last part about the hospital. And I rushed and I put my cap on. I was like, "Oh my gosh, that's me." Ki konsey ou annan pour donn bann lezot etidyan dan zot letid? Pa les dimoun dir ou sa ki ou pe fer, like, i tro bokou, ouswa ou pe tro fer tro bokou, ou pe fer ou ledikasyon, so, akoz at the end of the day, i ou lekor sa ki ou kapab pran, ou kapab fer, ou fer. And mon pa'n fer an krwayan ki mon pou ganny sa award. Selman, if you can do it, do it. Listen to no one except your mind, God, and some cases your parents, 'cause parents sometimes are your downfall, but my parents, best, best, best. They were really encouraging and showed me so much love. And don't be scared to say when you fail, 'cause those are the moments when people can pick you up and help you get forward. Yeah. Justine i sante osi, e nou pou tann li avek en lavwa eksepsyonnel. Ankor en lannen, en lannen dan soufrans. Petet demen bonnonm Nwel i anmenn en lot kado pour mwan. Justine i dir i pe al konmans son letid pour vin en dokter e in fini ganny aksepte dan en liniversite an Slovakia. Fondasyon Benzil Sesel, SIF, in etabli en polisi pour ki son kanpanny Rann Lakominote i annan en pli gran lenpak lo lakominote. Sa ti ganny fer sorti dan en seremoni ki ti fer Vandredi apremidi kot Zarden Vallée de Mai, Praslin. Depi konmansman lannen pase, Fondasyon Benzil Sesel, SIF, in lans en kanpanny Rann Lakominote kot in fer plizyer donasyon, netway lakour dimoun aze, penn miray Lasose Ero Praslin, enkli lezot. I ti annan en seremoni Vandredi kot Zarden Vallée de Mai Praslin, kot bann envite ti ganny rapel serten sa bann fason ki SIF in rann lakominote. Pour asir kontinite sa kanpanny, in vin avek en polisi. I pou tous tou size ki enplik lakominote e fer en pli gran lenpak. Nou'n anvi fer sir ki nou annan bann kriter an plas ki sa ki pe vini avek son proze, nou pou kapab dir li, ou pe tik tou sa bann boxes, e sanmenm sa nou pou kapab consider sa, nou pou anmenn sa pli devan. Apre, dezyenm keksoz, se policy, obviously, pour give back. Ou bezwen annan en bidze pour sa. So, avan nou bidze, i pa ti spesifye direkteman. So, la nou annan en bidze ki nou pe dir, tou le lannen nou pou met akote tel kantite ki ganny aprouve tou le lannen, e ler sa bidze in servi, nou pou kapab dir, OK, nou'n fini servi a sa moman, be retourn kot nou lannen prosenn. E se sa ki lekol segonder Grand Anse Praslin ti fer, letan SIF ti lans sa kanpanny Rann Lakominote. Lekol ti apros SIF pour ed li avek son proze pano soler. Apard ki kontribye anver proteksyon lanvironnman, sa pano soler i ekspekte vin en zouti ki lekol pou servi dan lansennyman. SIF ti prezant sa lekol en sertifika pour formelman ofer li son sipor pour annan en pano soler. It will serve as a dynamic and interactive learning tool, providing our students with real-world hands-on exposure to the principles of renewable energy and sustainability. By integrating this technology in our learning curriculum, we aim to equip our students with knowledge, skills, and inspiration to pursue careers in green technologies, environmental science, and sustainable development. Chairman Board SIF, Bernard Georges, i dir ki sa kanpanny pour rann lakominote i pa akoz ki dimoun pe dir ki SIF i fer en ta larzan avek Zarden Vallée de Mai ek Fond Ferdinand. Me i akoz SIF i anvi fer li. E la, avek sa Aldabra House ki pou ganny konstri Mahé, sa pou azout avek reveni SIF e lakominote pou osi benefisye. Lakominote Mizilman Sesel pe selebre Eid al-Fitr ozordi. E pour sa lokazyon, plizyer santenn Mizilman ti asiste lapriyer bomaten dan kat diferan landrwa atraver pei. Pli gran rasanbleman ti kot Stad Popiler dan lavil Victoria. Sa trwa lezot landrwa ti Anse Royale, Grand Anse Praslin ek La Digue. Eid al-Fitr i enn parmi de sel lafet ki dan kalandriye Islam e i mark lafen karem anyel ki bann Mizilman i obzerve pandan mwan Ramadan ki sa lannen in fini yer. E Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz pour lakominote Mizilman pour sa lokazyon. In demann zot tou pour selebre bann valer tel ki konpasyon, linite e zenerozite. Prezidan i dir ki ki lafwa ek devouman pour montre labonte ek lasarite i kontinyen anrisi nou nasyon, ranforsi bann prensip lape, solidarite ek respe pour tou. Prezidan Ramkalawan i azoute ki Eid i en letan pour vin ansanm, pour montre rekonesans ek lapartaz, e in ankouraz tou sitwayen pour reflesir lo mesaz Eid ki baze lo lespwar, rekonsilyasyon ek lanmour. E dan son mesaz alokazyon Eid, dirizan United Seychelles, Patrick Herminie, in anvoy son ve senser pour kominote mizilman isi Sesel e atraver lemonn apre en mwan devosyon. Dirizan US in dir ki Eid i anmenn en peryod lespwar. In eksprim son swe ki tou dimoun i met zefor pour devlop larmoni sosyal e travay ansanm pour en Sesel zis e ekitab. E i azoute ki tou dimoun i travay ansanm pour batir en lavenir pli briyan pour Sesel, baze lo respe e konprenezon mityel. Konman parti bann aktivite pour Lasemenn Lafrankofoni tou dernyerman, sis etidyan ti sorti venker dan en konkour sanson franse. Sa bann etidyan sorti dan lekol piblik osi byen ki prive ti parmi bokou lezot ki ti partisip dan sa konkour kot Teat Nasyonal. Sa konkour i aprezan ekspekte form parti selebrasyon Lasemenn Lafrankofoni toulezan. Sete Kylie Chang Chim ki ti sorti venker lo kote primer avek son sanson Voilà. À vous dire que les lèvres d'une autre ne vous diront pas si peu de choses, mais moi, tout ce que j'ai, je l'ai déposé là. Voilà, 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 voilà qui je suis. Me voilà, même si mes années, c'est fini, c'est ma gueule, c'est mon cri. Me voilà, tant pis. Mon santiman, mon proud, mon santiman, like, mon kontan ki mon ganny sa pozisyon pour premye plas. Mon practice en ta, mon pran preski tou mon bann leson pour mon practice. Zis mon practice kanmenm, mon gannyen. An tou, ti annan 14 lekol primer e sis lekol segonder ki ti'n pran par dan sa konkour sanson franse. Me dan final, zis set dan sa 14 lekol primer ki ti ganny swazir, e sa sis lekol segonder tou ti dan sa finalis. Sa ti enn parmi bann aktivite ki ti organize pour komemor Lasemenn Lafrankofoni. Etidyan lekol primer ti fer zot performans avan, e sa ti swiv par bann etidyan segonder. Apard Kylie Chang Chim ki ti sorti venker dan kategori primer, lekol Mont Fleuri ti sorti dezyenm e Anse Boileau trwazyenm. Lo kote kategori segonder, sete Nisha Anfi ki ti ranport laviktwar. Mon amour, dis-moi à quoi tu penses, si tout ça a un sens. Désolé si je dérange. Mon amour, te souviens-tu de nous, du premier rendez-vous ? Kind of surprise, pa'n ekspekte mon pou sorti premye. Mon remersi mon manman, of course, akoz in fer mon practice, mon miss osi, epi mon papa ki'n toultan siport mwan. Lekol La Digue, li, ti sorti dan dezyenm pozisyon e trwazyenm plas ti lekol Independent. Ti annan senk manm ziri ki ti pe ziz bann performans. Sa bann etidyan ti akonpannyen par zot ansenyan e paran pour donn zot sa sipor. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Merna Ilantin, i dir ki sa konkour i enn kot sa bann etidyan pe selebre larises zot lekspresyon mizikal. Lafrankofoni i ganny selebre pandan mwan Mars e nou'n vwar ki plizyer lekol in fer plizyer aktivite pour selebre sa. E lo nivo Minister Ledikasyon, nou osi nou annan bann aktivite, me sa enn i enn ki i fer son dezyenm edisyon ki nou organize pour nou devlop talan artistik e osi anmenn zanfan e menm ansenyan pour valoriz en pti pe plis lalang fransez, byensir, obor kreol ek angle. Etan done ki nou en pei trileng, nou anvi promouvwar nou trwa lalang ki kreol, angle e franse. Donk, apartir sa konpetisyon, nou'n kapab idantifye bann zenn talan ki petet dan de trwa lannen, nou a vwar zot lo lasenn, parey bann santer, bann vedet. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon i dir ki sa i aktivite ki zot in azoute lo zot kalandriye e ki pou fer tou le lannen pandan Lasemenn Lafrankofoni. Manm fanmir, zanmi ek artis in vin rann omaz Ras Piek alokazyon son selebrasyon 25 an resital poem e 38 an ki i pe ekrir poem. Verses in Dialogue ou Vers en dialogue i tenm legzibisyon ki Ras Piek in prezant avek piblik, kot i pe retras son parkour dan lemonn lapoezi. Plizyer son bann zanmi poet e artis ti asiste sa levennman dan prezans Premyer Dam Linda Ramkalawan. Carrefour des Arts ti ranpli avek diferan tablo ek poem ki retras parkour 25 an resital poem e 38 an ki Ras Piek pe zwe avek mo. Piblik ti kapab vwar travay Ras Piek atraver son bann poem ki afise lo miray. Sa bann travay an exhibit i non selman travay Ras Piek, me plizyer lezot artis ki'n fer bann vers vin an dyalog. Parmi bann ki ti la, i vedet dan lapoezi, Andrea Mounac, ki ti retras en pe parkour Ras Piek, akote Rio Dubignon e lezot ki pa ti manke pour fer en resital. Konsonn ek vwayel, nou ava konstri bann silab an maziskil, miniskil, orizontal ou vertikal. Non pa pour ensit okenn leskandal, me konman en gazet verbal. Metafor lo ritm mizikal, solid mwan avek mon penso. Ozordi plis ki zanmen, nou bezwen bann zonm brav e kouraze, avek bann pouvwar imans ki kontinyelman servi zot lenfliyans dan en fason pour fer grandi lespri pozitivite. Pour dir ki Ras Piek i sinonim avek lapoezi Seselwa. En versyon Antoine Abel Gran Seve, batir e nouri Takamaka, me epanouir isi dan Victoria. 38 an dan lapoezi, 25 an resital, napa sir ki pa'n pez fren. Sa saret literer i desann full vites. E zisteman, plizyer poem ki Ras Piek in ekri ti'n ganny mete lo en tablo. Danny Soufa i enn parmi sa plizyer artis Lavizil ki'n ganny lenspirasyon pour kree en tablo sorti dan poem poetik. Ler ou pou lir sa poem, ou pou kapab, san met sa poem laba, ou pou get sa tablo, ou pou kapab lir sa poem dan sa tablo. E an realite, tou sa mesaz ki dan sa poem i reflekte dan sa tablo. I annan bann mesaz ki abstre, i annan osi ki mon'n servi bann senbol e ansanm avek bann lekritir. Mon'n vreman apresye ki'n sorti byen for. Atraver bann lekritir, ou kapab dir menm bann zanfan pou pase, pou kapab enterakte avek sa tablo san gran difikilte, menm si i abstre, senbolik. Sa levennman pa ti pou termin byen si Vincent Bilius, ki enn zanmi lanfans Ras Piek, pa ti fer son kontribisyon. Wi. Dan lari tante, lalang ti bate, leker ti eksploze. Dan lari Ton Piek, balye zig ti danse. Bann premye poem ti ne, e sa poet ki ozordi i ete. Wi, lo glasi. Lo glasi in fer en plizyer lomeli. In anpes derbi dormi. Les mon onor sa boug ki'n fer tri babor pour ki lapoezi i vin pli for. Ras Piek li menm i dir i santi li fyer kot in arive dan lapoezi, in osi fer resorti ki in apresye prezans tou sa ki'n vini. Son pli gro satisfaksyon i kalite travay ki bann artis Lavizil in demontre. Well, an realite, sirmont mon ekspektasyon, akoz i annan ki, annefe, tou tablo mon pa'n eksplike ki mon pe dir dan poem, si mon donn zot, me enterpretasyon, an tou li korek, e zot pe eksplik sa ki mon ti pe dir dan poem. E mon vreman kontan. Me selman, an realite, si mon pou dir ou laverite, pour Carol in tous mwan en pe plis, akoz i en poem ki Abigail in fer avek son manman. I dan son liv, i apel That Day. E Carol in portre That Day lo son canvas. E mon vreman kontan. Pour mark sa letap enportan dan son parkour lapoezi, Ras Piek in dir ki apard sa legzibisyon, pou osi annan latelye lapoezi, konpetisyon poem, parmi plizyer lezot aktivite enteraktiv. Mon swet zot en bonn sware e en bon komansman lasemenn.